August 31. Basically אונזער sheet האט זיך כמעט נישט גע change ט פון נעכטן. עס איז just געוועזן continuation. און BTC איז געבליבן מיט די EQ. Hourly פון SPY נאך אלץ down. און just די Qs איז געווארן א ביסל שטערקער היינט. לאמיר אריינקוקן אין די charts און זען וויאזוי דאס קוקט אויס. So, the hourly chart of SPY, צופרי האט עס גע try ט צו bounce ן, but היות the hourly pivot איז דא אויבן, איז עס געוועזן קלאר אז ס'טוט גארנישט אויף, און פון דארטן האט עס טאקע געמאכט א נייע low. ס'האט נישט געהאט אזויפיל momentum צו די downside, so מ'דארף אבאכט געבן ווען מ'וויל גיין short, ווען momentum לויפט אויס. ס'איז טאקע oversold געוועזן א גאנצן צייט, but ס'הייבט אן צו פארלירן א ביסל steam, אין מיין opinion. But ווי לאנג מ'מאכט lower lows אויף די hourly, ווייסט פאר אונז אז די daily גייט נישט bounce ן. So, לאמיר געבן א קוק אויף די daily chart, קלארע continuation, און יעצט after hours קומט עס אראפ נאך מער, for some reason. The weekly chart הייבט אן אריינצוקומען שוין טיפער ווי מען זאל expect ן straight continuation, so אויב גייט עס continue ן אזוי ווי דא, קען מען expect ן אז מען גייט test ן די lows און דאן קען מען אפילו מאכן נייע lows. So, לאמיר just אריינקוקן א ביסל טיפער דא היינט צופרי, וואס עס איז געגאנגען inside, וואס עס האט אויסגעקוקט די market. So צופרי האט זיך עס געעפנט, געמאכט גלייך א נייע high, but היות אונז ווייסן מיר אז די hourly pivot איז דא אויבן, איז דאס גארנישט, און ער האט גלייך געבראכן די low, און פון דארט האט ער נישט געקענט מער ברעכן קיין 5 minute pivots. דאס איז א קלארע indication of momentum, אז ס'איז נאך אלץ די downside, ווען איינער day trade רעד איך. So, sorry. So the high איז דא, און מען מאכט דא א קליינע pivot און נאך ברעכט מען די low. The next moves מען bounce, איז טאקע vicious, so ווען איינער האט נישט קיין קלארע מהלך וואס ער זוכט, דעמאלטס קען ער ווערן excited פון די אלע גרינע candles, but גיב א קוק, ער ברעכט נישט די high פון, אפילו פון די pivot, דאס איז א 2 minute pivot, און אוודאי נישט די high, און נאכדעם די next מאל ער bounced, דרייט ער זיך ארום, ער מאכט איין candle, איך וואלט דאס נישט גערעכנט פאר א 5 minute pivot, ענדערש א 2 minute, און ער קען נישט מאכן קיין נייע high, און constantly יעדעס מאל ס'קומט אראפ, ער קען נישט מאכן קיין נייע high, דאס איז א קלארע מהלך וויאזוי מ'קען measure ן די trend, so ווילאנג ער ברעכט נישט קיין highs איז גארנישט. דא אונטן מאכט א נייע low, האט אנגעפאנגען צו shift ן א ביסל momentum, ס'האט געבראכן די high, but דאס איז, אונז ווייסן מיר דאס איז א megaphone pattern, אונז גלייבן מיר נישט קיין שום patterns, ווילאנג ס' confirm ט נישט, so ס'וואלט ווען געדארפט ווען מאכן די move ארויף העכער, און he didn't do it. So דאס איז א קלארע short דא, ווען ער קען נישט קומען העכער. מ'רעדט דא נאר פון scalp trading אדער day trading, וואלט just ווייזן אז דאס איז די מהלך וואס עס גייט אייביג אויף אלע time frames. און ס'האט טאקע געהאט נאך דעם continuation צו די downside גע closed אונטן, און יעצט after hours איז דא נאך continuation צו די downside for some reason, מסתמא דא עפעס נייעס. לאמיר change ן צו די future chart 4 hours, קען זען קלאר די 4 hour high, נישט געקענט ארויסברעכן דא, און דאס איז די pivot דא 4015, דאס איז די pivot, ווען anything אונטער דעם איז א lower high. So, איך וואלט ווען גע watch ט, ווייל איך זע אז momentum הייבט אן צו ווערן פארלוירן צו די downside, so איך וואלט ווען גע watch ט, טאמער ס'איז דא נאך אזא falling wedge kind of pattern, און ווען ער ברעכט זיך ארויס פון דעם. But אונז watch מיר נאך אלץ price levels, איז just אזוי ווי א מהלך צו קענען gauge ן אז ער פארלירט momentum צו די downside. So אויב פאלט ער ארויס פון דעם צו די downside, obviously וועט ער נאך אלץ דא אסאך momentum צו די downside. But אויב קען ער מער נישט פאלן און ער קומט און מאכט א נייע high און נאכדעם ברעכט ער זיך ארויס פון דעם און change ט זיך, so אונז גייען מיר נאך אלץ קוקן אויף horizontal price levels, but דאס איז just visually זייער קלאר פאר אונז וואס צו זען, אז ס'קען זיין ס'פארלירט momentum. אבער ביזדערווייל איז אלע time frames down, און ווען איך זאל זיין א bull און איך וויל אריינגיין אויף א market weekly high or low, bare minimum איז 4 hours זאל זיך change ן די trend, דאס איז די ערשטע step. נאכדעם דארף מען נאך אז די daily זאל bounce ן גענוג הויך אז ס'זאל קענען מאכן א daily trend change, but for now דאס איז די ערשטע זאך. So ביזדערווייל ס'הייבט אן צו ווערן מער און מער likely אז די high איז נאכנישט אין, אדער א EQ of the weekly. דאס איז די נעקסטע זאך וואס קען זיך אויפסעטן, אז ס'זאל נישט ברעכן די low, ס'זאל מאכן א גרויסע EQ און זיך דרייען אין דעם פאר א לאנגע צייט. דאס קען זיין, אויב טוט ער דאס, קען זיין אז א חודש צייט זאל ער זיך דרייען inside א range, זאל ווערן זייער tight און boring די market, טאמער גייט ער דאס טון. So אונז גייען מיר watchן און זען again ווען די hourly דרייט זיך ארום. לאמיר זען די Qs. אונז האבן גערעדט אז די Qs איז געווען אביסל מער bullish היינט. מיר change פאר די 1 hour. עס האט נישט געהאט געמאכט אין market hours קיין נייע low versus SPY האט יא געמאכט א נייע low. און די זעלבע זאך מיט XLF האט אויך געמאכט א נייע low. So עס איז געווארן אביסל שוואכער XLF אין די market און די Qs האט אביסל איבערגענומען. But ביזדערווייל bounce נאך גארנישט, עס איז נישט שייך צו anticipate any bounce. און BTC, מען האט קלאר דא געהאט א top נעכטן און היינט האט ער respected דאס, ער געבליבן inside פון די EQ. So מען קען קלאר זען, ווי לאנג מ'איז אין די EQ, גייט מען נישט אין ערגעץ. Once מען ברעכט זיך ארויס, און מען וויסן וועלכע direction אונז גייען מיר. אויב גייען מיר אונז bounceן אויף די daily, אדער גייט מען אראפקומען ווייטער, testן די lows. So the weekly, ווען מען measured BTC, קען מען זען אז ער איז שוין אויך אריינגעקומען זייער steep צו קענען anticipate פון דא א weekly trend change straight up. But BTC קען זייער מעגליך אויך זיך tightenען. און BTC האט ער זייער ליב צו טון, by the way. מען קען זען, מען גייט צוריק די action דא. עס איז געווען זייער boring פאר א חודש א האלב. ביז צום סוף האט ער ארויסגעבראכן. די action איז געווען זייער boring ביז האט אראפגעבראכן. און דא, אויב טוט ער די זעלבע זאך, קען מען אויך anticipateן א גוטע move, טאמער גייט ער זיך tightenען און נאכדעם מאכן א move. לאמיר זאגן אז ער וועט אראפברעכן, קען ער אריינflushן ביז אונזער level וואס אונז זוכן מיר דא. אדער פארקערט, קען אויך זיין א גוטן bounce. So, מיט EQ איז נישט די פלאץ צו anticipate, מען דארף ווארטן אויף די break. און אויב קוקט מען אונז אויף ETH, קען מען זען פארוואס איך האלט אין איין pushן אז מען זאל compareן איינס קעגן BTC, ווייל ETH איז סאך מער bullish און עס האט טאקע יא געמאכט א 4-hour uptrend. עס האט טאקע נישט געמאכט צופיל follow through, ווייל BTC שלעפט עס נאך אלץ אראפ, but עס איז נאך אלץ מער bullish. So ווען איינער גייט אריין אין א trade אויף ETH אנשטאט BTC, איז ער שנעלער profitable, ער קען שוין זיין יעצט ביי א break-even trade. לאמיר זען ETC USD, דאס קען אסאך מאל זיין מער bullish, עס איז actually נישט אזוי bullish יעצט. ETH איז מער bullish יעצט. Okay, so איך האף אז דאס איז קלאר און איך האב געוואלט זאגן אז איך גרייט אן א form אויף די website צו קענען אויספילן, אזוי ווי א intake form, צו קענען זען וועגן training וואס מענטשן ווילן האבן. עס וועט זיין available. אויף די homepage וועט זיין א button ווי מען קען אויספילן, און once איך וועל האבן גענוג information גייט מען קענען עס ארבעטן אויף דעם. זען וואס דער עולם וויל די מערסטע און וואס עס קען ארויסהעלפן. In the meantime, האף איך אז דער עולם איז קלאר און מען קען אריינשיקן נאך questions און shareן מיט מענטשן וואס קענען benefitן פון דעם, ווייל ס'איז דא אסאך אירע וואס זענען אין די market, but most מענטשן ווייסן נישט וואס זיי טוען. So, ס'איז definitely אז ווי מער מענטשן ס'לערנען זיך אויס, איז עס א benefit פאר יעדעם איינעם. שכוח און הצלחה.